Ka rerekē ngā āhuatanga ki Rātana i tēnei tau hei whakanui i te huritau o tō rātou poropiti, ara o Tahupōtiki Wiremu Rātana. Hei tā ngā kaiwhakahaere i te hāhi, kei te kati rātou i ngā kuaha ki te marea tae atu ki ngā rōpū tōrangapū i tēnei tau. Ko te take ko ō rātou māharahara e pā ana ki te mate korona me ngā tohe i ara ake i te whakatau kia whakarāpopotohia te hui i tēnei tau i te whā rā ki te kotahi rā anake. Nā, ko te hui ki Rātana te tohu o te tīmatanga o ngā mahi tōrangapū o te tau. Engari hei tā te Hāhi, kua tae ki te wā e aro nui ai rātou ki a rātou anō. Kua roa te ao tōrangapū e whakaeke ana ki runga o te pā o Rātana i te rā whakanui i te poropiti o Ngā Mōrehu. Heoi anō, i tēnei tau ka rāhuitia te hui ki te hunga whakapono anake. Ā, me tahitahi mātou i tō mātou whare. I ngā tau ka hori, i kaha ngā pāti katoa ki te taetae ki te hui ki te hohou i ā rātou kaupapa here ki ngā taringa Māori. Engari i tīmata kē i te hononga o te Hāhi ki te Pāti Reipa. Ehara i te mea ko te hui Hānuere anake te taima, te wā, te whiwhinga e kōrero ai, e whakaū ai mātou i tērā haumi, i tērā hononga i waenganui i a mātou me te kāwanatanga i a Reipa, nā runga i ngā kupu ōhākī o tō mātou pāpā i waenganui i a ia rāua ko, ā, ko Hauiti. Ā, hei tā te kaikōrero o te Hāhi, e pōuri ana ia i te mea i te korenga o te hui, kua kore rātou e whai wāhi ki te mihi ki te kāwanatanga i pīkau i te motu i te tau uaua ka hori. Engari, me anga whakaroto ō rātou whakaaro. Kātahi te mea pai mehemea I whai wāhi mātou, i whiwhi wā mātou ki te whakamihi ki te kāwanatanga ka tahi. Tuarua, ki te whakaatu i ō mātou kare-ā-roto me te whakamihi me te whakamānawa ki tō tātou Pirimia, a Jacinda Ardern, i tōna māia, i tōna angitū, i tōna manawanui, manawaroa, atawhai hoki. Heoi anō, mō ngā uri o te māramatanga ka haere tonu te hui. Āe, ko tā mātou, he whakatū wānanga. hei whakapakari, hei whakangungu i ō mātou komiti takiwā, i ō mātou pāriha me ngā mōrehu anō hoki. Ā, ka haere tonu ko ngā mahi whakangahau, ngā mahi waiata, ngā mahi whakakipakipa, ngā mahi whakahahari, whakakoakoa hiki te wairua, e matihere ai, e manahau ai, e matakuikui ai, ā, ngā mōrehu katoa. He pārurenga anō nā te mate Karauna, engari te āhua nei nō ngā mōrehu tonu te whiwhi. Hānia Douglas, Te Karere.